Helen. Fadó riamh bhí banáling na cónaí sa Ghréig, agus Helen a banam de. Ba í Helen an bhanabáil sa tír. Ní bháin sin, ach cheap na Gréigig nach raibh sa dán ban eile a bhí chomh háling lé. Ag an am seo bhí caithear mhór ar chósta na háise bige, trasna na farraige ón Gréig, an trí, an tanim a bhíar an gcathair sin. Tharla Páras, mac rí na trí, ar cuairt sa Gréig, chonig sé Helen agus hit sé an rálé. Hastig buig Helen a thuairt ar ais leis go dtí an trí, ach ní raibh na Gréigig sásta ligean de Helen imach dútha. Oíche a bháin, déigh Páras agus Helen leo go dtí an trí. Nuair a fuair rí na Gréig amach go raibh an bheirt mithí, bhí sé ar buile. Leanimid Helen ar seisin, agus tuairimid ar aisí, maróimid Páras agus scriosamid an trí. An cogadh. Bhallaigh rí na Gréige aram mór, thug sé trasna na farraige I lunga móra é. Thosaigh an cogadh idir na Gréigig agus muintear na trí agus landséir feadh 10 bliana. Thrid muintear na trí go calama, thrid na Gréigig go calama freisin, ach bhí bailí láidre timpeall ar an gcathair, agus ní raibh siad an ann í a chomháil. Thug na Gréigig gach iireacht in ag a chéile, dul thar na bailí ach heap ortha. Sa deireadh, thuig siad go raibh buaite ortha. Bheadh ortha éirí as an léagar. Ach, bhí fearr glic dar a bhain Ulysses I measc na Gréagach. Thuig sé nár mhór clasa immert ar bhaintear na trí, chun an lámh an uachtar a áil ortha. Thug sé ceannairí na Gréagach le chéile, agus bhína sé dóibh conas bob a bhuala ar bhaintear na trí. An capal aimmuid. Rinne na Gréigig capal mór aimmuid ar a slíistí am do dhéithnúir fearr, agus a raibh doras Ceillte am. Chuir siad dennar saidúir isteach am agus chuain siad an doras. D'imigh na Gréigig lán sin agus d'fhág siad an capal mór aimmuid ar an trá. Bhí áthas mór ar bhaintear na trí, nuair a chonig siad na Gréigig ag imeacht. Bhí an cogadh thart, bhí an buacha. D'oscail siad gataí na cathrach agus tháinig siad amach ar an trá. Bhí úna ortha nuair a chonig siad an capal mór aimmuid. Céir é seo, a bhí siad ará. Nuair a bhada gur rug siad ar Gréag go chóg, a bhí a bhealach I gcaoil in aice na trá. Ná marigí mé, a seisin. In seo mé daobh faoin gapal dríochta, má ligean siad manam lom. Lig siad anam leis, agus duine sé dóibh faoin gapal. Capal dríochtathe ba é dar leis. D'fhág na Gréigig an capal ann chun dríochta immert ar bhaintear na trí. Tá má bhíonn le an dríochta bhrise, bheadh ortha an capal a thuairt leis stig de na bailí. Tugamid an capal dríochta isteach sa chathair ar sa muintear na trí. Bhí an capal rómhór le dul isteach trí na gceataí, ach rinne siad peall mór sna bailí agus thug siad an capal isteach sa chathair. Bhí siad sásta an sin. Bhí na Gréigig mithí, ní iladís go dó.
Bhí flá mhóracha an oíche sin. Scrios na trí. I lár na híthe, doscail na Gréagaigh a bhí sa chapel an doras Ceilte. Déala siad amach agus las siad tine mhór ar an trá. Chonaic na Gréagaigh eile an tine. Ní raibh siad imithe i bhfad mar bhí siad a súil leis an tine eicáil. Til siad go tapa. I caitheamh flá a bhí muintir na trí a rith an ama seo. Bhí buaiteacha ar na Gréagaigh, ní iladís go dó. Frist na Gréagaigh isteach sa chathair tríd an bail mór vís na ballaí. Scrios siad an chathair agus chuir siad an chud is mó de na daoine chun báis. Níor éirigh ach le dream beag é luón gcathair. Chlúis na lunga móra ar ais go dtí an Ghréig. Bhí na Gréagaigh go háasach. Bhí ór agus airgid ar bóracha agus seo de bratha a thug siad ón trí. Bhí ar bórdacha freisin an tóid ba bhratha díobh ar fad. Helen an bheanna báile sa domhan.